Our programs offer many languages. Please visit suprememastertv.com/schedule. Nos programmes offrent plusieurs langues. Veuillez visiter suprememastertv.com/schedule. Nuestros programas ofrecen varios idiomas. Visiten suprememastertv.com/schedule. Nossos programas oferecem vários idiomas. Acesse suprememastertv.com/schedule. हमारे कार्यक्रम पेश किए जाते कई भाषाओं में कृपया देखें suprememastertv.com/schedule。我们的节目提供多种语言，请看 suprememastertv.com/schedule。 Rancangan kami menawarkan banyak bahasa. Sila kunjungi suprememastertv.com/kataban-schedule. برامجنا متوفرة بالعديد من اللغات. يرجى زيارة suprememastertv.com/schedule. Наши программы предлагают много языков. Пожалуйста, посмотрите suprememastertv.com/schedule. Acara kami menyediakan banyak bahasa. Silakan lihat suprememastertv.com/schedule. Many things the Buddha taught because Ananda asked. Yeah. So he has a great compassion also. Yes. If Ananda did not ask, we would not have all this. Maybe Buddha did not think about it. And if Ananda did not ask on behalf of the mothers of Buddha, then we would not have any nuns, Buddhist nuns nowadays. Please continue watching to find out more. Supreme Master Ching Hai's lectures are not a complete meditation instruction. Please do not try alone. For free of charge guidance, please visit godsdirectcontact.org or contact any of our centers near you. Today's episode will be presented in English with subtitles in Arabic, Al-Laxis, also known as Vietnamese, Chinese, Czech, English, French, German, Hindi, Hungarian, Indonesian, Japanese, Korean, Malay, Mongolian, Persian, Polish, Portuguese, Punjabi, Romanian, Russian, Spanish, Telugu, and Thai.ดีใจที่ได้พบคุณผู้ชมที่มีเมตตาฉันชื่อธรรมรัตน์จากกรุงเทพในประเทศไทยที่มีอัธยาศัยดีผู้คนของเรามีความสุขในการฉลองการดำรงอยู่ที่มีค่าของคุณประเทศไทยเป็นประเทศที่เต็มไปด้วยสิ่งมหัศจรรย์และความลึกลับบริเวณที่ราบสูงที่น่าหลงไหลในภาคเหนือได้รับพระพรด้วยบริเวณป่าอันบริสุทธิ์ที่ใหญ่โตและน้ำตกที่ดึงดูดใจขณะที่ทิวทัศน์ทะเลอันน่าทึ่งทางใต้มีหาดทรายที่ยืดออกไปไม่รู้จบท่ามกลางหมู่เกาะหลายร้อยแห่งภูเก็ตและพัทยาเป็นที่นิยมสำหรับวันหยุดพักผ่อนของครอบครัวและแน่นอนเมืองที่มีชีวิตชีวาของกรุงเทพเต็มไปด้วยการผจญภัยประเทศไทยมีชื่อเสียงสำหรับความอุดมสมบูรณ์ของผลไม้เขตร้อนและเครื่องเทศหอมนอกจากนี้ยังเป็นผู้ส่งออกข้าวรายใหญ่ที่สุดของโลกที่ส่งออกมากกว่า11ล้านตันในปี 2018 ในฐานะประเทศพุทธศาลเจ้าและวัดนับไม่ถ้วนปกป้องประเทศและมอบสันติสุขให้คนไทยที่อัธยาศัยดีและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เรามีความสุขมากในการแนะนำประเทศไทยที่น่าอัศจรรย์ให้คุณอย่างสั้นๆผู้ชมที่ยอดเยี่ยมเราอธิษฐานให้สวรรค์ประทานความรักที่ไม่มีเงื่อนไขและความสุขที่ไร้ขอบเขตแด่คุณ
3 ทศวรรษท่านอนุตตราจารย์ชิงไห่ได้ทำให้โลกของเราสว่างไสวด้วยคำสอนจากสวรรค์ของท่านอาจารย์ผู้รู้แจ้งอย่างสมบูรณ์ท่านถ่ายทอดการทำสมาธิวิถีกวนอิมสู่กลุ่มคนที่ปรารถนาที่จะค้นพบธรรมชาติของพระเจ้าภายในทันทีและเพื่อบรรลุหลุดพ้นจากสังสารวัฏชั่วนิรันดร์ในชาติเดียววิถีกวนอิมเป็นที่ปฏิบัติกันโดยอาจารย์ผู้รู้แจ้งทุกพระองค์อาทิเช่นพระพุทธเจ้าขงจื้อกูรูนานักพระเยซูคริสต์เล่าจื้อพระกิษณะพระมหาวีระพระศาสดามูฮัมหมัดขอสันติสุขจงมีแด่ท่านและท่านอื่นๆอีกมากมายท่านเน้นย้ำว่าถ้าเราจดจำพระเจ้าเสมอรับใช้ผู้อื่นอย่างไร้ตัวตนและทำตามกฎจักรวาลเราจะเข้าถึงศักยภาพสูงสุดของมนุษย์และจะเข้าใจจุดมุ่งหมายของเราบนโลกอย่างแท้จริงท่านอนุตตราจารย์ชิงไห่เป็นตัวอย่างพิเศษที่ยังคงอยู่ของความเมตตาท่านส่งความช่วยเหลือด้านวัตถุและการเงินและความรักอยู่เสมอให้กับผู้ลี้ภัยผู้ไร้บ้านเหยื่อภัยพิบัติทางธรรมชาติและงานบรรเทาทุกข์อื่นๆที่จำเป็นท่านอนุตตราจารย์ชิงไห่ได้ขอบคุณอย่างลึกซึ้งต่อพระเจ้าอันเป็นที่รักสำหรับความช่วยเหลือทางการเงินความสะดวกสบายและการสนับสนุนแก่ผู้ที่เดือดร้อนและจำเป็นและหรือเพื่อเหตุที่ดีใดๆมานานนับปีในฐานะเป็นเรือที่ต่ำต้อยสำหรับเฮียคำศัพท์เป็นกลางสำหรับ his her ความเมตตาและความรักต่อลูกๆที่มีค่าของพระองค์ท่านอนุตตราจารย์ชิงไห่ขอบคุณทุกท่านด้วยความเคารพบุคคลพิเศษองค์กรต่างๆบรรดาผู้นำและรัฐบาลต่างๆสำหรับความจริงใจทั้งหมดของท่านความรักการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องขอให้สวรรค์อวยพรท่านตลอดชั่วนิรันดรพวกเราสมาชิกสมาคมอนุตตราจารย์ชิงไห่นานาชาติใคร่ขอขอบคุณยิ่งอย่างจริงใจสำหรับความมีน้ำใจของท่านขออวยพรให้ท่านได้รับสิ่งที่ดีที่สุดท่านอนุตตราจารย์ชิงไห่ได้รับการสนับสนุนและความรักจากองค์กรต่างๆสื่อรัฐบาลและบุคคลต่างๆเช่นเดียวกับรางวัลมากมายจากพวกเขาอาทิเช่นรางวัลสันติภาพกุซี่ปี 2006 และได้รับการพิจารณาเข้ารับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพแห่งตะวันออกรางวัลผู้นำจิตวิญญาณโลกในปี 1994 รางวัลมหาวีในปี 2008 วันที่ 22 กุมภาพันธ์ และ 25 ตุลาคม ทั้งสองวันถูกประกาศว่าเป็นวันอนุตตราจารย์ชิงไห่พลเมืองกิตติมศักดิ์ของสหรัฐอเมริกาและอื่นๆและได้รับเกียรติตลอดหลายปีที่ผ่านมาด้วยรางวัลอื่นๆมากมายและรางวัลสำหรับการกระทำที่ใจบุญมีมนุษยธรรมอันโดดเด่นของท่าน
เราต้องขออภัยที่ไม่สามารถออกอากาศรางวัลและเกียรติยศอื่นๆอีกมากเนื่องจากไม่มีพื้นที่และเวลาท่านอนุตตราจารย์ชิงไห่ขอบคุณทุกท่านด้วยความเคารพบุคคลพิเศษองค์กรต่างๆบรรดาผู้นำและรัฐบาลต่างๆสำหรับความจริงใจทั้งหมดของท่านความรักการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องขอให้สวรรค์อวยพรท่านตลอดชั่วนิรันดรพวกเราสมาชิกสมาคมอนุตตราจารย์ชิงไห่นานาชาติใคร่ขอขอบคุณยิ่งอย่างจริงใจสำหรับความมีน้ำใจของท่านขออวยพรให้ท่านได้รับสิ่งที่ดีที่สุดอย่างที่แท้จริงสำหรับเพื่อนสัตว์ที่งดงามของเราท่านอนุตตราจารย์ชิงไห่ส่งเสริมการทานอาหารจากพืชที่สงบสุขและเปลี่ยนด้วยรักและจินตนาการว่ามวลมนุษยชาติตื่นขึ้นรับรู้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ของทุกชีวิตโลกทั้งโลกเป็นวีแกนที่สงบสุขและรุ่งโรจน์เป็นโลกที่สัตว์และคนใช้ชีวิตด้วยความปรองดองผาสุกการริเริ่มเพื่อเผยแผ่แนวทางวีแกนของท่านมีหลากหลายรวมถึงการแจกใบปลิวทางเลือกใหม่ในการดำรงชีวิตภัตตาคารอาหารวีแกนนานาชาติ Loving Heart บริษัทผลิตภัณฑ์อาหารวีแกนผลิตภัณฑ์ขนสัตว์วีแกนโทรทัศน์ Supreme Master และการพูดคุยกับรัฐบาลและผู้นำสื่อที่มีอิทธิพลอยู่เป็นประจำและการเข้าร่วมการประชุมที่มีถ่ายทอดทางโทรทัศน์เรื่องอากาศเปลี่ยนแปลงและอื่นๆไม่ว่าเราจะรับรู้มันหรือไม่ความพยายามของท่านมีอิทธิพลอย่างมากต่อความตื่นตัวทั่วโลกเกี่ยวกับวิถีชีวิตที่เป็นมิตรกับสัตว์และหนทางแห่งเมตตานี้สามารถนำสันติสุขถาวรมาสู่ประเทศต่างๆในขณะที่ปกป้องโลกของเราจากการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศและภัยพิบัติท่านอนุตตราจารย์ชิงไห่ได้เดินทางทั่วโลกนานหลายปีตั้งแต่ทวีปอเมริกาถึงแอฟริกาจากยุโรปถึงโอเชียเนียและจัดปาฐกถาหลายร้อยครั้งกับสาธารณชนและลูกศิษย์ของท่านในหัวข้อทางจิตวิญญาณต่างๆหลากหลายหัวข้อวันนี้เราได้รับพระพรที่จะนำเสนอการบรรยายธรรมที่ลึกซึ้งเรื่องหนึ่งชื่อว่าพระสูรางคามสูตรสภาวะถูกครอบงำของสังขารขันธ์ตอนที่1ของ8ตอนในระหว่างอาจารย์และลูกศิษย์ให้ไว้ในภาษาอังกฤษในวันที่ 28 ธันวาคม 2018厨房呢？厨房人呢？哦 ，OK。你带过去厨房人。举手厨房，厨房举 OK， 要给他们的，给他们，还有给他们。OK， 谢谢大家哈。我要谢谢你们而已 ，OK？ 我要你们，Thank you 啦。我本来要你们坐最前面那里嘛，我一进来就马上就自己丢给你们，放给你们，好玩嘛。然后他们说你们在这里，我认为在前面，结果也是在后面，对不起了啊。好，没关系。我心还是一样感恩大家主访人员 ，OK 哈 ，Thank you。煮给几千人这样不容易啊！每天你们煮的好好啊，我不知道你们怎么弄的，不过做的好好，好像神通广大啊，好很壮。
Thank you. 谢谢大家，辛苦，厨房人员是好像最辛苦的，懂不懂？哇，洗啊、擦啊、弄啊，就不停啊，不能停，多人嘛，不过大家都吃得饱吗？Yes? None of you hambre? No? Hungry? No? Okay. You understand, huh? Spanish. Oh, man. Yes. Lucky you all intelligent. Yeah. I just do hambre, you know everything. You understand what it means. All right. Yeah. I'm not sure if the system here is working well. I tell them to try their best, okay? If not, then we just go to Sihu nearby, huh? It's in same province, yeah. Sihu is, you don't have this building, but you have a warm kind of tent, a big tent, and then you put your tent inside. Double warm. Yeah. Same with me. I have an inside tent and outside there also. I put some curtain, you know, on the edge of the wherever, you know, some structure. I cannot nail anything, some, but I cannot nail them all because they are iron. So what I do, I open a little door, you know, and then I knot the how you say, the string. I knot it too big, and then I shut the door so and lock it. So the string from this side of the door, also the same side in the other door, and they hold it. There's no nail. I just put, you know, in between the door and the door frame, and then I close it. And then lucky I brought some of these pin stuff, you know, the safety pin. I brought a lot of things, even my hammer, my screwdriver, my plier, you know, yeah, and some nails, some hook. It just don't work here. And some string, you know, and then I hang some curtain, you know, so some piece of cloth that I found, yeah, because up there it's very windy. Yeah. Otherwise, when I'm inside the tent, it's okay. Just when I walk around, everything just flying, you know, cups and box. So I just hang some curtain, just stop some wind. Yeah. But it doesn't really stop, so I push whatever table or chair, you know, against the wall, and it hold the curtain somehow. And you gotta use your IQ, huh? I prefer that, you know, than in the room. Well, I preferred the room before, but since it's not very clean yet at the moment, I mean, spiritually, so I go to the roof, yeah, in a tent. I like it there. It's okay. There's no feeling of discomfort or complaint, nothing. It's just wonderful to have a tent. In the Himalaya or in India before, I don't even have a tent. Yeah, I just have a sleeping bag and an umbrella. That is my tent. Yeah, when it rains, I just sit, you know, close it together and the umbrella on top. It's okay. I don't know, maybe heaven feels sorry, so when I was there, it's not much raining. And when I went to Kashmir, it's only like a mist, you know? Mist, and it's not much, so I put the umbrella where my face is and my head, and it's okay. Therefore, I feel the tent here is a heaven already, yeah? Even if I could afford a tent, I could not carry all that, you know, all the way and walking. In the Himalaya trail, they don't have any car, only horses, and you probably have to order long in advance, yes. I don't see many horses either. And even if there are horses, I don't think I have a heart to sit on it, because some horses, you know, they don't have shoes on their thing, and they're broken nails and all that. And the people who carry luggage also as a laborer, they also don't have good shoes. You know, those plastic kind of flip-flops. A broken half already. Oh my God.
I was complaining to God. I say, if these people, they're working for you, why don't I see any of your loving comfort in action? Why do they have to walk on the slippery ice with the half-broken flip-flop thing like that and carrying burden on their shoulders, you know? I went to the Himalaya, you know, the more I went up, the more I don't feel like, I was very rebellious at that time. I was thinking why God doesn't take care of them. Just like you, yeah? Everything we blame God. You know? We forgot the karma, yes. And then when I went on the way to the pilgrim road to Himalaya, to the Ganges source, you know? Gangotri, Gamuk, and all that. I met one monk, you know, Hindu monk. He sat on the roadside with just only one plastic sheet on top as a roof. Yeah, there's no wall. They just put like a bamboo pole or some wood pole in the middle, and then it's like that. Nothing else. And then, but he has a fire in the middle. In his tent. And then I complained to him. I say, how come people went all the way from the plane far away and walking distance? Yeah, why God doesn't take care of them? They come here to worship God in their heart. How come they're so poor and so working so laborious in such a condition like that? You know, the ice block is slippery, huh? It's not just snow. Some part are just pure ice, you know, very glad and very slippery. That is where danger lies, you know? Yeah. I'm so worried about the horse. Sometimes he cannot grip the ice and it's just staggering around and my heart's pain so much. And I was really, really... sorry, I was feeling bad about God at that time. Yeah, and so I complained to the monk, yeah, and he enlightened me. He said, you don't know. These people are special. He mean the laborer. Of course, the one who they carry on the back or the sitting on the horse, he don't mean those people. He mean the horses and the laborers who carry these bags. They are special gods. They came to help this pilgrim. Oh, he's so positive. I just have to say, oh, perhaps so. Maybe you're more enlightened than I am. Well, thank you. I feel better afterward. I apologize to God. I say, maybe I'm wrong. But it still pains me. Yeah. It still pains my heart. Whenever I see any suffering, no matter where and how and why, I always feel pain. Yes. It really gives me also physical heart pain, and not just talking about it, yeah? I'm just too sensitive for this world. I don't know how I survived all this time. And that was one of the reasons why I left home, yeah, because too many suffering on TV, yeah? And you can't just sit there and hold the husband's hands and watch all this news and feeling nothing. And that's the way I was, yeah? And then finally it sank into your heart and then you just don't want to enjoy that anymore. You just want to find something more substantial, more real, you know, in order. If you could not help anyone, at least you understand why the world is so suffering. At that time, I did not understand why. I want to know why and how we can avoid it, okay? I did not think that maybe I could help anybody yet, but I really just want to search for something better than just sitting in front of TV, holding my husband's hand and, you know, snatching some snacks and enjoying this and that, or even the news, yeah. That is the first ever reason why I wanted to leave home. Okay, well, I hope you guys are better today. I see less of these masks. Are you feeling better? Yes?
有没有翻译？好，今天什么都比较好。We should really thank the past masters, monks and nuns and scholars who have take time to record the Buddha's teaching after the master's nirvana, and also for the past and present persons, lay or monks or nuns who have really dedicated themselves, sacrificed their time and precious health or under any difficult situation to translate this so that I can read it to you. And we have to thank them. And may they be blessed forever by all the Buddhas, past, present, and future. May their merit be immense. May they be liberated forever. Thank you. According to Buddhism and the believer and the tradition, when you read Sutra and all that, you have to put on incense, flower, and bow to the Sutra first and thank all the Buddhas and Bodhisattva in 10 directions, all respectfully, before you read it, okay? And then you cover the Sutra also with silk or, beautiful cloth, and I just make it more popular. Yeah, more easy, simple. And I apologize to all the Buddha. I say if I done something wrong, according to the tradition, my heart is full of respect. It's just that I cannot always do that. So please, all the sin, whatever I've done wrong, is all on me. At least other people, they hear the names of the Buddha, according to the Sutra, they will get benefit. Yes. So yesterday, we were reading, the Buddha was requesting his disciples and the Bodhisattvas to try their best to protect all beings. Yeah? Like he said, in the Dharma ending age, after my nirvana, all of you should pass on the Tathagata teachings so that all living beings can awaken to their meaning. Do not let the demons of the heavens have their way. Offer protection so that all can realize the unsurpassed way. It is like this. The Buddha knew after his nirvana, there will be somebody or anybody or a lot of body come up, maybe just wearing the monk robes, or maybe just pretend to be Vimalakirti number 2nd or number 3rd, and teaching people the Buddha's teaching without understanding anything. Maybe just read, and somehow maybe enter some samadhi and then talk nonsense. Yeah, or leading people into a bad way, just like the way we discussed yesterday with this physical lust. Yeah, okay. So the Buddha knew that. After, it is funny, after any master died, they just try to copy it. Yeah, not his own direct disciples or descendant of disciple. It's just that anybody, some women thinking, oh, it's easy to be a monk, just wear the yellow robe. Yeah, they don't know the monk true life is very, very ascetic. Yeah, take a lot of courage and discipline. Yeah, and you cannot just still eat meat, drink wine, and profess that you are a monk. Yeah, something like that. But the later generations, the descendants of the descendants of descendants, they didn't have no idea, no clue. And just as many other people outside in the world, they have ambitions, yeah? They want to be rich, they want to be famous, they want to be worshipped, things like that. So they just take up Buddha's teaching or Jesus' teaching, whatever teaching of the masters, and become that, and then blah, blah on, and then make trouble for people. Not only make trouble for themselves by creating bad karma, and they will go to hell, non-stop hell and forever hell, but they even mislead others to fall into these hells. The Buddha is so compassionate. He already foresee the future of harm that may be before other innocent beings, and he won't be there to help them.
It is like that. So you can see many different religious order people copy the masters, yeah, and doing all kind of ritual and all kind of ways, just to entrap people in there and making them busy with just ritual, useless, all kind of useless thing, wasting their time and obstructing them to find the real master to be liberated. So the Buddha say that. The reason he tell all this, we also have to thank the Reverend Bodhisattva High Soul Ananda also for asking the Buddha. Yeah, we have to thank him. We thank you very much. Many things the Buddha taught because Ananda asked. Yeah. So he has a great compassion also. Yes. If Ananda did not ask, we would not have all this. Maybe Buddha did not think about it. Yeah. And if Ananda did not ask on behalf of the mothers of Buddha, then we would not have any nuns, Buddhist nuns nowadays. Yeah? Okay. Who knows, maybe one of the Buddha's nuns have become enlightened and continue teaching, a lot of other people there after Buddha's Nirvana or during Buddha Nirvana. Yeah, there were some nuns who were very enlightened and have helped some of other who come afterward to be enlightened as well. If there was not that nun who explained all her own life and her experience to the newcomer, there wouldn't be so many other nuns who come and practice and know the Buddha's way. So it's very good. So Ananda is very great, great Bodhisattva, even though he played his humble role as a Buddha, and not know too much assistant, but he truly possessed the great love of the Bodhisattva, of a great saint. You should know, Buddha or Bodhisattva don't always appear great or sitting on a high chair to talk to people. They do many different ways to lead different sentient beings. Even the Buddha say you have to be even a butcher and prostitute so that you can do the same like them so that you can befriend them, then you can tell them. Yeah. Maybe visibly, maybe invisibly. Huh? Oh my God. There's no end to what the Bodhisattva and the Buddha is doing. And then the ascension beings is still so blind and groveling in darkness. Isn't that frustrating? All because of Maya. Maya. It's too much test to pass. And not many can pass. That is a problem. If you can pass, okay, but look like, so difficult. Some people meditate by themselves or enlighten themselves and they become particular Buddha, they enlighten alone by themselves. But that was because they have past life seed of enlightenment already. But some people, anyone just jump in and meditate and read in the Buddha Sutra and proclaim that he is already a saint. And this is a thing very, very dangerous to many people. Not just to himself, but to many people. So be careful what you say, huh? Okay. Don't tell me anymore that you're 7, 6, 8 level and all that nonsense. All I hope is that you're liberated. Listen to me and don't do anything wrong so that I can fish you up quick. That's all I hope for, really. I don't expect any of you become anything big. If you can, wow, I'll be very proud and happy, but I don't dare to expect a lot, okay? Just meditate, be good. But who knows, you can be Buddha, Not that you cannot, just I don't dare to expect less that I will be very
disappointed, and then boost your ego as well. And that is the thing I want to avoid, okay?ผู้ชมที่รู้แจ้งขอบคุณที่เข้าร่วมกับเราสำหรับรายการของวันนี้ที่ชื่อว่าพระสูรางคามสูตรสภาวะถูกครอบงำของสังขารขันธ์ตอนที่1ของ8ตอนในระหว่างอาจารย์และลูกศิษย์รายการต่อไปคือจิตสำนึกแห่งจักรวาลจากที่พึ่งทางใจแห่งตนของหลักคำสอนโรซิคูเซียนอ่านโดยดร. ฮิวแมคเคกตอนที่2ของ2ตอนในรายการถ้อยคำแห่งปัญญาทันทีหลังจากข่าวเด่นโปรดคอยติดตามชมโทรทัศน์ Supreme Master สำหรับรายการเชิงบวกที่มากกว่านี้ขอให้หัวใจที่มีความรักของคุณเปี่ยมล้นด้วยความผาสุกทางจิตวิญญาณ Enlightened viewers, thank you for joining us for today's program entitled The Surangama Sutra, The Demonic States of the Thinking Skandhas, Part 1 of 8, on Between Master and Disciples. Coming up next is Cosmic Consciousness from the Rosicrucian Order, The Sanctuary of Self, Part 2 of 2, on Words of Wisdom, right after noteworthy news. Please stay tuned to Supreme Master Television for more positive programming. May your loving heart overflow with spiritual bliss. Our programs offer many languages. Please visit suprememastertv.com/schedule and suprememastertv.com/BMD.